qui sont les hommes politiques partout. On connaît qui sont les associatifs. On connaît tout ça. Mé la, nou lé réini an tan ke sitoyin. Shakinn lé, la, sé le pèp ke lé réini. É le pèp, sé lé sitoyin. Dimansh, dan lé konvèrsasion ke moin néna, moin la vi kèlkin, in intèrlokitèr, moin la di, le problèm de l'emploi, sé le problèm de la responsabilité. Il faut que les gens se sentent responsables pour avoir un emploi, pour dire que li néna in plas dan la konstriksion de La Réunion. É le boug la di amoin kékshoz ke moin la antandi talèr, ke lé inportan. Èske li néna anvi ? Èske li néna anvi d'èt responsab ? Èske li néna anvi de fèr sak li vé fèr ? Si la poin anvi, ébin, nou lé mal baré. Donk, lé trè inportan. Pour le statut, je rappelle que le premier point des États généraux, qui fait partie du projet, c'est un pouvoir local responsable. É la, i fo nou trouv ant nou. Shakinn na son idé, shakinn na son projé, shakinn na son, mé la, i fo nou konfront lé projé dé zin é dé zot pou trouv le projé ki konvien anou. Un pouvoir local responsable. Sé sa ki lé inportan. É la form de se pouvoir lokal, ébin, i fo nou trouv se pouvoir lokal la. Mé le problèm du statut, il est posé dans la mesure où, justement, èske i fo, nou pé pa kontant anou de sak néna, mé i fo in pouvoir lokal. É alor, néna dé modèl a droit, a gosh, et cetera. Mé nout modèl anou, sé koi ? Sa, i fo nou trouv. É la, nou revien a lot réfléksion talèr, kosa i lé in Rényoné ? Èske i poz la késtion, kosa i lé in Alsasien, kosa i lé in Breton, kosa i lé in Kors, kosa i lé in Martiniké ? É i poz la késtion pou kosa i lé in Rényoné ? Bon, bin, i arèt. Nou lé Rényoné, é nou fé sak in Rényoné i fé. É pou k'in Rényoné, é kisa nou lé, nou sé Lafrik, nou sé Lazi, nou sé Lérop mélanzé. É dan shak Rényoné, ke li lé blan, ke li lé noir, ke li lé maron, nana Lafrik, nana Lazi, nana Lérop. Dan shak Rényoné, nana la lang kréol, é dan la lang kréol, nana Lafrik, nana Lazi, nana Lérop. Dan tout sak lé, é sa, moin na rézon, i fo nou détèrmine. É poukoi i fo ke nou fé in réinion pou détèrmine sa ? Sé sa la késtion de fon. Sé parske la di anou, nou lé pa Rényoné. Parske la di anou, nou égzis pa. Parske la di anou, pou èt fransé, i fo pi èt rényoné. Parske la di anou ke la poin posibilité de fèr in ékonomi rényonèz parske nou lé tro pti. Parske la di anou tousa. Sé sa larbit ki devien le mèt. Alor, sé anou de trouv la solision. Anou ansanm. Mintnan, apré, shakinn néna dé propozision a fèr. É sak nou vé fèr, moin la retenu, sé in long marsh. Marmay, na 64 an ke mi marsh, moin. É la, moin néna an fas de moin dé jan ki marsh dopi osi lontan ke 64 an. É dopi 64 an, i di anou lé irzan. Lirzans, nou koné, nou, kosa i lé. 64 an, tou lé zour, i di anou lé irzan. Mé i fo nou fé in afèr. É la, lé pa lézot ki doi fèr, sé nou ki doi fèr. É donk, sé in long marsh. É la, sé vré ke la démokrasi lé bafoué, parske nou pé pi manifesté, parske i vot pi o zéléksion, é parske le référandom lé truké. Sé pa in vié, é moin néna la dé jan ke mi koné, nou la véki in périod a La Rényon de la frod élektoral, ousa la tir in biltin blan, in biltin mésyé intèl, la di sé mésyé intèl ot ke la voté, é la zété. Alor nou la di, mintnan, i fo ramas lé biltin. Mé i frod kanmèm. Donk, sa nou koné kosa ki lé. Koné, mésyé Hoareau, kosa ki lé la démokrasi bafoué, parske i réprim lé manifestan, parske i frod o zéléksion, parske na tousa. Ébin, na in batay, nou la batay, lé Rényoné la batay pou sa. Nou, nou koné, nou la batayé. Mé nou la pa gagné. Nou la pa gagné parske nou la pèr. Na in liv, Prosper Ève la fé in liv sur li la pèr. É nou la pèr, poukoi nou la pèr ? I fo analizé sa osi. Parske la départmantalizasion, la fin de départmantalizasion lé pa sèl ke nou voulé. Mé avèk la politik sosial, la shanzé la sitiasion d'in kantité de jan ke lété dan la mizèr noir é ke la pu viv. Donk, la di aou, la départmantalizasion la donn azot dé moiyin. Mé paralèlman a sèt karot-la, la vni le baton, la di, i pé pa fèr de dévlopman ékonomik lokal, parske La Rényon lé tro pti. Alor, sé nou ki va donn aou, kosa ou la bezoin pou manzé, nou va donn aou larzan, avèk larzan nou la donn aou, ou ashèt sak nou anvoy. É la prospérité, sé sak i anvoy, sé pi nou, nou fé pa. Nou, donk, nou lé koinsé. Si nou ékout pa le mèt, si nou ékout pa larbit, ébin, nou pèrd lé zavantaz sosio é nou pèrd sak i anvoy anou pou manzé parske nou lé pa kapab de produir. Sé sa k'i fo nou libèr anou de sa. I fo pa pèrd le tan, la. I fo alé dan lé, alor, in kanpagn d'informasion, ébin, mi ékout, moin, in. Mi ékout la kanpagn d'informasion, mé sak mi voi, sé ke lé grann télévizion, i ramas tout sak nou lé antrin dir, kisa nou lé, kisa nou vé, i ramas é i résèrv sa. É ansuit, i sèrv le shanpion, li lé shanpion, mé lé pa La Rényon ke lé shanpion. I sèrv le boug ke la réisi dan le monn, sé le boug ke la réisi dan le monn ki sèrv, mé pa La Rényon. Sé pa le pèp, le pèp, nou, le pèp, sé nou, é i égzis pa. Anfin, la konférans dé 1000, lé vré, i fo in minimum. Si nou fé la konférans dé 1000 avèk 50 pèrsone, si nou fé la konférans dé 1000 avèk 100 pèrsone, va rigolé. Tout le monn va rigolé. I fo omoin 1000 pèrsone. É lé 1000 pèrsone, i demann le référandum. Le référandum, sé pa lé 1000 pèrsone ki va désidé, sé in otorité politik. Alor, èske nou lé kapab de fèr prann la désizion ou pa ? Sé la la késtion. É la, nou komans par le débu. É la, tout lé parti politik, tout lé asosiasion, tout lé batay ke zot i mèn zordi, la, sak la konférans dé 1000, la long marsh de la konférans dé 1000, le délé de la konférans dé 1000, i anpèsh pa ke lé parti politik zordi, ke lé asosiasion zordi, i fé zot boulo d'zordi. I anpèsh pa sa. Nou ranplas pa sa. La konférans dé 1000, i fé pa sa. Nou fé pa le travay dé parti, nou. Nou fé pa le travay dé asosiasion. Mé nou lé antrin de préparé pou lé parti, pou lé asosiasion, pou tout sak La Rényon lé antrin de fèr, nou prépar lé kondision de la vout. Parske zordi, sé dé galé skilpté ke lé dispèrsé. Sé sa ke nou voudré ki konprann, ke nou èm anou. Sé le dernié tit, nou èm anou é nou lé kapab. Parske nou èm pa nou, kom kèlkin la di talèr, nou lé tro divizé. Kom i pans ke na dé asosiasion ousa nou devré èt ini pou gagné, nou lé divizé, antrin shamay anou, antrin tir lé pat, tir lé boulé dan lé pat l'inn é lot, antrin akiz l'inn é lot. Fo nou arèt. É la, le pèp, i fo nou lé solidèr. Nou èm anou. É nou konstrui La Rényon. Anou mèm, nou konstrui La Rényon. Voilà ce que je voulais dire. É sé vré ke sé lé sansibilité ke lé diféran, mé i fo ke nou gagn. I fo nou gagn, nou, kréol rényoné, i fo nou gagn nout lang, i fo ke nou gagn nout institision. Sinon, lé boug va dir, na poin pèp, kom di Gilbert Aubry, néna in pèp ontolozikman, mé na pa in pèp dan la konsians. É sak nou vé arivé a fèr, sé in pèp de la konsians o bout d'in long marsh. Mé la long marsh, sa i pé èt pli kour si nou mèt ansanm. Voilà sak mi voulé réponn. An tou ka, mèrsi pou lé zintèrvenan.